Helo, a chroeso i'r cyflwyniad yma am Dilysiad Ieithyddol Mesur Gweithgaredd Braich, y BraichG. Dr Llinos Spencer ydw i, a dwi'n swyddog ymchwil yn gweithio i llais, sydd yn rhan o uned dreialon enwedd ym Mhrifysgol Bangor. Mae llais wedi bod yn cydweithio efo Bwrdd Iechyd Prifysgol BraichG i ddilysur mesur ArmA i'r Gymraeg, gyda chymorth aelodau o'r cyhoedd a yr athro Delyth Prys o Ganolfan Bedwyr Prifysgol Bangor. Awdur y mesur Saesneg ydy Dr Stephen Ashford, sy'n gweithio mewn prifysgolion ac ysbytai yn Llundain. Defnyddir mesur stroc yn gynyddol yn y gwasanaeth iechyd gwladol yng Nghymru i helpu fonitro statws iechyd cleifion mwyn trefnu triniaeth. Yng nghyd-destun ddwyieithog Cymru, mae angen holiaduron iechyd yn Gymraeg yn ogystal â'r Saesneg. Y gwasanaeth cefnogi ymwybyddiaeth iaith, llais a leolir yn enwedd Prifysgol Bangor sydd ar dasg o sicrhau bod fersiynau Cymraeg o fesurau iechyd ar gael ar gyfer ymchwil iechyd a gofal Cymru. Mae dilysu mesur i'r Gymraeg yn ieithyddol yn broses hir. Rhaid cael cydraddoldeb o ran ystyr rhwng y Saesneg a'r Gymraeg, a dylai cymariaethau grŵp adlewyrchu gwir wahaniaethau grŵp yn hytrach nag anghysondebau ieithyddol neu ragfarn ddiwylliannol wrth gyfieithu. Roedd y Mesur Gweithgaredd Braich yn un o 3 mesur stroc gafodd ei dilysu'n ieithyddol i'r Gymraeg ar gyfer clinigwyr ym Mwrdd Iechyd Prifysgol Betsi Cadwaladr. Y 2 fesur arall oedd y Mesur Gweithgaredd Coesau a raddfa effaith stroc. Mae'r astudiaeth hon yn canolbwyntio'n gyfan gwbl ar ddull systematig cam wrth gam o ddilysu fersiwn Gymraeg o'r holiadur Mesur Gweithgaredd Braich yn ieithyddol. Caiff y mesur ei ddefnyddio gan gwasanaethau stroc yn y GIG yng Nghymru a Lloegr. Gweler wefan MICHYM am fwy o fanylion am y canllawiau cyfieithu gan gynnwys blaen cyfieithu, ôl cyfieithu, adolygiad consensws a phrofi gwybyddol. Prif nod y gwaith oedd sefydlu fersiwn Gymraeg o fesur canlyniad y claf, y BraichG, trwy ymgymryd â chyfieithu a dilysiad ieithyddol fersiwn Gymraeg o'r mesur BraichG bydd y cyd-destun clinigol yn ogystal ag ymchwil, a gwneud y fersiwn Gymraeg o'r mesur BraichG ar gael ar wefan micym.org i gynorthwyo hygyrchedd ar gyfer clinigwyr ac ymchwilwyr. Yn ogystal â chyfieithwyr proffesiynol, terminolygydd iaith a gweithwyr gofal iechyd proffesiynol, rhoddodd 7 aelod o gronfa fater rhoi llais eu barn ar fersiwn Gymraeg o fesur y BraichG mewn sesiynau grŵp ffocws i sicrhau eglurder y cwestiynau. Gwnaed newidiadau i'r geiriad yn seiliedig ar y trafodaethau hyn a sylwadau terfynol gan llais a'r terminolygydd iaith. Yn y llun, gwelir aelodau rhoi llais, sef cynrychiolwyr y cyhoedd, yn rhoi eu barn ar fersiwn Gymraeg o'r BraichG yn ystod y broses ddilysu mewn un o'r grwpiau ffocws. Rhai o'r newidiadau ar sail trafodaeth oedd y canlynol. Newidwyd Braich A i BraichG i adlewyrchu'r ffaith mae gweithgaredd y fraich oedd yr A, yn sefyll amdano fo. Mi nathon ni hefyd gynnwys y gair balans ar ôl y gair cydbwysedd, oherwydd bod y gair cydbwysedd yn air reit ffurfiol a balans mae pobl yn defnyddio yn yr iaith lafar. Felly, i wneud o'n fwy ddealladwy, nathon ni gynnwys y 2 air, sef cydbwysedd a balans. A wedyn hefyd, mwyn wneud yr mesur yn ddealladwy i bawb yng Nghymru, mi nathon ni ddefnyddio goriad a gallwedd am ci, sef rhywbeth da chi'n agor y drws efo. Ers mis Mawrth 2020, mae'r fersiwn Gymraeg o'r BraichG wedi bod ar gael i ymarferwyr ac ymchwilwyr i'w defnyddio yng Nghymru. Y gobaith yw y bydd y mesur yma fydd wrth ddylunio triniaeth ar gyfer goroeswyr stroc Cymraeg eu iaith yng Nghymru. Hyd yma, mae 46 o fesurau canlyniadau'r claf wedi cael eu rhestru ar wefan micym.org, ac mae tua 43 o'r rhain wedi cael eu dilysu'n ieithyddol gan llais, gyda chefnogaeth a chyfraniad a werthfawrogir yn fawr gan aelodau cronfa fater rhoi llais.
Mae ein manylion cysylltu ar y sleid yma. Mrs Berylan Coolidge, b.coolidge@bangor.uk, a Dr Llinos Spencer, e-bost l.spencer@bangor.ac.uk. Mae'r cyfeiriadau ar gyfer y cyflwyniad yma hefyd ar y sleid. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando.